Хәерле сәгатьтә кадерле балалар, ата-әсәйдәр, олата-өләсәйдәр, бишек йырдарын көйләүсе моңлы йәндәр һәм үз кулдары менән бишек эшләүсе осталар. Бер нисә атна дәвамында без Надлыкай кызым менән һезне бишек конкурсының финалына үтүчеләр менән таныштырып бардык. Бишек конкурсына республикабыздың бар тарафтарынан 105 гариза кабул иттек. Башкортстаныбызда ит киткес ижади карашлы, йорт телле, оста куллы кешеләр яшәгәненә тагыла бер инандык. Өлкән яшьтәге инәйләрдән алып, сак теле асылган бәләкәстәргә тиклем моңлы бишек йырдары менән кыуандырды. Ә бишек эшләүсе осталар үзенчәлекле эшләре менән хайран калдырды. Бүгін бізде тамырда зур байрам. Бишек конкурсының финалына үтүчеләрне кунакка сакырдык. Кунактарыбызды каршы алырга без ныклап әзерләндек. Башта күңелле фотосессия, шуннан интервью. Иң шәп музыканттардан бишек йырдарына өр-яңа аранжировка эшләттек. Йырсы финалчылар студияла тавыш яздырасак. Бүген бик истәлекле көн, аралашуу, дуслашуу көне. Күңелдәшләрнең бер урынга тупланып, бер тулкында тирбәлгән мәле. Шундай матурдар, сагаудар, шул тиклем дә якындар. Был хәтлемдә ябайлык, халыксанлык, матур күңелле кешеләрдә генә булалар. Финалистларыбыз менән күзгә күз аралашкандан һуң, жюри агзаларының ни өчен тапуларда хайлагандарын аңланык без. Ысынлап та, хоклануга лаек кешеләр, ит киткес матур гаиләләр. Ихласлыктары йөҙләренә сыккан. Буга тиклем бер-береһен ишетеп кенә белгән йырсы осталарҙы бүген бишек йырына һөйөү, кул эшләренә маһирлык берләштерә. Студияға келіп кіргенде біз һөйөнүстән шатландык. Безде шулай асык каршыландар. Һәм тәмде сәйдәр мәхилағаз безде алып киреп киттеләр салонга. Аллага шөкер, нисәмә километрды үтеп, ошында килеп телевидениега төшеп тору үзе бер мәртәбәлер дип уйлайм. Без озак кына әзерләндек, көтеп алдык, улларыбыз көн һайын, иртәнсәк тораларда бүген барабызмы дип көн һайын һорайдар, көтеп алган көнебез. Бишек проекты бик кәрәк. Баланың күңеле булды, безнең дә күңел булды. Бұл бит үзе бер зур бәхет. Бәләкәй балаларны алып килеп, килен, мына янсәрләрем, үзе мин зур шатлык дип уйлайм. Бик күптәр бит бында эләгә алмай. Былай дип килеп, шунсама матурлыкты күреп кайтырмын дип уйламаган. Бишек зур дөньяга ишек дигәнде нисек аңлайһығыҙ? Бүген бит бәйгеселәребез менән ошо һорауга яуап эҙләйбеҙ. Һорау ябай гына кеүек тойола. Әммә хәҙер үҙегеҙ ишетерһегеҙ. Бишек йырдары аша балаларыбыҙға донъя ишеге асыла бит инде. Ниндәй генә бишек йырдарын алһаҡ та, ул авторҙыҡымы, йәиһә халыҡтыҡымы, был барлыҡ йырҙарҙа фекер асылып ята бит инде. Иң тәү сиратта ул был баланың киләсәгенә яҡты өмөт бағлау. Бишек проекты безнең гаилә өсөн мауҡтырғыс мажара ла булды. Йыр бәйгеһе лә булды. Һәм менә ошо бишек проекты безнең ҡыҙыбыҙға әлбиттә беренсенән һәм безнең тотош ғаиләгә ошо зур донъяға ысынлап та ишек булды. Бишектә яткан балага шушы бишектә тел, тәүфиҡ, иман, моң сеңә бит инде. Бишектән алған ачҡыс белән менә шушы зур донъяға кертәсе ишекне ачып керә дип уйлыйм мин. Бала бишек йырдары аша дөньялыктың асылын беләлер, ата-сәһенең, халкының йолаларын, ғөрөф-ғәҙәттәрен һәм йырдарын белеп үҫә бит инде. Шулай уҡ бишектән башлап телгә өйрәнә бит инде, тыуған телде белеп үҫә бала. Тыуған моңдарҙы, шуның өсөн зур дөньяға зур ишек булып торалыр бишек дип уйлайм. Бишек проектының маҡсаты изге. Бишек йырдары аша туған телебеҙгә, мәҙәниәтебеҙгә иғтибар йәлеп иттереү. Халҡыбыҙҙың рухи хазинаһы булған бишек йырҙарын киләсәк быуындарға еткереү.
Өй түрендә оҫта ҡулдар эшләгән бишектәр бәүелһен, моңло йырҙар йырланһын. Был конкурста катнашу Әминәне тағы ла үҫтереп ебәрҙе. Ул өлкөгөн генә миңә әйтеп алды инде. Әсәй, минең балаларыма минең уже 2 бишек ярым әҙер тип ҡуйҙы. Мына ул хәҙер балаға бишек яры кәрәк икәнен аңлап ҡалды. Ысынлап та бишек йыры бик мөһим, бик кәрәкле. Балалар бишек йырын тыңлап, ишетеп үҫергә тейеш. Бына беҙ ҙә Юлия ҡыҙым арҡылы телевидениеға эләктек. Бының менән ғорурланабыҙ, шатланабыҙ. Мин уйлайым, бишек тапшырыуы булырға тейеш. Сөнки кешеләр күрһәтәләр, нисек йәшәйҙәр, ниндәй йырҙар йырлайҙар. Быуындар бәйләнешен нығытыу һәм шулай уҡ һаҡлап ҡалыуҙа ла бишек проектының әһәмиәте бик ҙур тип уйлайым. Шушындай матур бишек конкурсы бәйгесе үткәнгә без бик шатбыз. Балаларға бу бер стимул булып тора. Аларны төрлө яҡтан күтәрә, ачылалар алар. Бишек конкурсында ҡатнашып, без үҙебеҙгә көс алдыҡ, дәрт алдыҡ, дарман алдыҡ һәм илһамланып тағы ла эшкә тотонасаҡбыҙ. Бөгөн байрам күңелле. Дуэт була инде. Бишек һәр ғаиләлә булырға тейеш дигән һығымтаға килдем. Үҙебеҙ был бишек конкурсында ҡатнашыуҙан һуң, менә һәр бер ҡатын-ҡыҙҙың әсә булып формалашыуы, бала менән уларҙың бер-береһенә һөйөү, наҙы һәм был тағы ла өләсәйҙәр мәктәбе. Шундай бер шиғри юллары искә төшә. Бишек йыры үтеп бара, нурландыра күңелде. Халҡымдың бишек йырлары ҙур хазина түгелме? Финалистарыбыҙ, уларҙың ғаиләләре тураһында фильмдар төшөргән саҡта, һәр береһенең конкурсҡа яратып ҡатнашҡаны күренеп тора ине. Берәүҙәр торт, бәлештәренең өҫтөн бишек тип биҙәне, икенселәр ҡамырҙан сәңгелдәктә ятҡан бәпәйҙе һынландырҙы. Оҫталарыбыҙ иһә бишек ситтәренә конкурсыбыҙҙың эмблемаһын һырлап эшләне. Шулай уҡ алъяпҡыс яулыҡтарға ла бишек эмблемаһын сиктеләр. Ә тағы ла Тамыр телеканалына арнап емеш ағас ултырттылар. Учалынан Зөбәйҙә һәм Зинур Ҡәләмовтар бишек проекты артабанда үҫешһен тип ҡорбан салдырҙы. Бына шундай йомарт ҡуллы, тәрән уйлы, изге ниәтле кешеләр менән ихлас, күңелле үтте съемкаларыбыҙ. Мине телевизорҙан күрһәтә башлағас, унда бер-ике ерендә мин оялдым минән. Беренсе сығарылыш бит инде. Шунан бөтәбеҙ ҙә ғаиләбеҙ менән килеп ултырҙык, атаһы һәм ҡарай башланыҡ. Әминә ҡулдарын бите менән ҡаплай да ояла, телевидение аша үҙен күреү уға бер яҡтан ҡыуаныслы ла, бер яҡтан бик ояла ла. Бөтөнләй икенсе тәьҫораттар инде уға. Миңә съемкалар бик оҡшаны. Без ҡаушаныҡ, тик без тырыштыҡ һәйбәт итеп төшөргә. Съемканан һуң беҙ ҡәнәғәт бик ҡалдыҡ. Эфирҙе бөтә туғандарыбыҙ, дуҫтарыбыҙ, барыһы ла барлыҡ райондарҙа тиерлек бөтәһе лә ҡараны, бик оҡшаны уларға. Съемка көнөн без бик көттөк. Әзерләндек, дулҡынландыҡ. Сез ҡайтып киткәннән соң гел нәрсәдер әйтеп бөтмәгән сүз кебек ҡалған шикелле булды. Телевизордан ҡарағас, шундай күҙләрҙән йәшләр сыҡты. Һәм бөтөн безнең таныш, безне белгән кешеләр бик сөйөндөләр безнең өсөн. Бик матур сүзләр ишеттек.
Был конкурста катнашу безгә зур яуаплылык һәм зур мәртәбә бирде, чөнки Тамыр телеканалы, ундагы йырлаган балалар, без телевизордан карап үскән апай агайдар безгә шундай үзебезнең өебезгә килеп шундай төшергәсләр, безнең балаларыбызның да, үзебезнең дә мәртәбәбез артты. Байрас үзен телевизордан күргәндән һуң шундай йөзе үзгәреп китте, кыланып китте, күҙен алмай ҡараны был тапшырыуҙы һәм тапшырыу бөткәндән һуң иң тәүге һорауы нишләп улай әҙ булды тине. Һеҙ беҙгә съемкаға килгәндә беҙ иң беренсе переживать итеп бардык. Аҙаҡ переживание бөттө лә, уже спокойно ултырып интервью бирҙек. Бәпес әҙерәк илаваргайны, нормально, уныһы ла һәйбәт. Көн торышы һәйбәт түгел инде. Ямғыры ла яуҙы, ел. Шулай булһа ла шул тиклем күңелле булды. Беҙҙең өсөн ул бер байрам һымаҡ. Инде көҙгө алтын көҙ байрамына оҡшатты мин уны. Был конкурста ҡатнашыу беҙҙең ғаиләне тағы ла нығыраҡ берләштерҙе тип уйлайым. Бына көнө буйы һеҙҙең менән бергә, Тамырҙар менән бергә съемкалар булды. Шул ваҡытта беҙ үҙебеҙҙең ғаилә менән бергә көнде үткәрҙек. Үҙебеҙҙе үҙебеҙгә хатта астыҡ ҡайһы бер осраҡта. Тулған айсығы өйөнән ялты көмөш түшәне түн етті һиңә йоҡларға ваҡыт инде үҫкәнә. Төшөрүчеләр килерләр дә, бер 15 минут төшөрөләр дә, китерләр дип үземчә уйлап. Шуңа теге артык ныҡ әзерләнеү дә булмағандыр безнең бәлки. Үзебезне күргәнче әзерәк ҡаушау булды, күргәч шундай сөйөнөч булды инде. Теге безнең шулай быйыстыға эләгеүгә ныҡ сөйөндөк. Телевидение килеп беҙҙе төшөрә тигәс, тәүҙә аптырашта ҡалдыҡ инде, беҙ үткәнбеҙ икән тип ҡыуанып киттек. Шунан һуң беҙ телевидениеға төшөрлөкмө ни беҙ тип уйланыҡ инде. Шунан әҙерләнә башланыҡ. Инде аҙаҡтан үҙебеҙҙе телевизордан ҡарап, интервьюларҙы тыңлағас, әҙерәк күңел төшөнкөлөгөнә бирешеп алдым инде. Әйтер һүҙемде еткерә әйтмәгән һымаҡ инде, шул ерен шулайыраҡ итеп әйтмәгәнмен, былайыраҡ әйтмәгәнмен. Кейемгә килгәндә нишләп шул матур күлдәгемде сығарып кеймәнем икән тип аптырап киттем инде. Кешеләр инде, туғандар ҡарағас, бик ихлас ҡабул иттеләр. Бишек проектының ижади төркөмө беҙгә килеп төшөрөп ҡайтыуҙары беҙгә бик оҡшаны. Беҙҙең ҡыҙҙарым да ҡыуанды. Мына Сәлимә Иштимировна үҙенең яратҡан һәм хөрмәтле ҡунаҡтарына ғына бешереп ашатҡан 5 бармағын бешерҙе бит инде. Көн һайын шундай съемкалар үтмәй бит. Съемка ваҡытында миңә иң ауыры интервью нишләптер булды. Мин уйлайым, әҙерәк кенә тулҡынланам. Бізде төшөрөлгән ана шул материалларҙы үҙебеҙ телевизордан ҡарағас, үҙебеҙҙе. Ысынлап та ҡараш үҙгәрҙе. Менә телевидениеға ла, ошо тапшырыуға ла, шунан үҙебеҙҙе лә икенсе төрлөрәк тоя башлаған һымаҡ булдыҡ. Менә балаларыбыҙҙың иғтибары күпкә артты. Улар беҙҙе шундай не менән оло бөйөк ғорурлыҡ менән ҡарай башланылар беҙгә. Күптәр өсөн студияла тауыш яҙҙыртыуҙа, фотосессияла бөгөн беренсе тапҡыр. Башта ҡыймай ғына фотокамера алдына баҫһалар, аҙаҡ инде ҡаушау, тулҡынланыу хистәрен фотоға төшөүҙән алған ҡауаны салыштырҙы. Фотосессия өсөн әҙерләнгән матур студияла бишек проектының логотипы һүрәтләнгән мендәр, аляпҡыстар менән тәжрибәле фотограф тарафынан төшөрөлгән фотолар ысынлап та иҫ киткес матур килеп сыҡты. Тап ошо фотолардан бишек тип аталған ғаилә байрамының гала концертында фото күргәҙмә ойошторабыҙ. Беренсе тапҡыр шундай фотосессия төшәбеҙ. Ныҡ оҡшаны. Безгә матур итеп прическа ясадылар. Миңа прическа оҡшай. Гел үзем-үземне грим ясайым, прическалар эшләйем. Амында утырасың рәхәтләнеп, былай кирәк дип ҡызыҡ.
фотосессияға ма тиклем бір вақытта да эләккәнебез булмады. Біз үзебезнең телефондарыбызга төшеп, менә фотомонтаж, фотосессия яһай торган як, шуңа шотлар бетелмәй торган як. Әле монда килеп кергәсен икенче дөньяга килдек тә индек. Бүген миңа бер апай макияж эшләгәне, ул миңа охшаны. Ул матур итеп миңа хораны нимә эшләргә. Ну, мин әйттем, белмәйм. Главное, чтоб матур булды. Миңа фотосессия охшаны, алып кызлар менән, ястыктар менән төшү охшаны. Фотосессияга үзебезнең гаиләбез белән килеп фотога төштек һәм әйтергә кирәк, киләсәктә, Алла бирһә, без ошо фотоларга карап, үзебезнең балаларыбызга, әйтик, яньсәдәребезгә күрһәтеп, ошо проект хакында һөйләп, куанырбыз дип уйлыйм. Миңа тоже охшаны фото төшергә. Фотосессияларда катнашкан булмагас тәүдә куркынкырап калгайнык. Бик ихлас, бик матур булды. Һәрбер әсә өсөндер дә, катын-кыз өсөндер дә, ә бигрәк тә декрет ялында утырган әсә өсөн бу зур байрам. Өй, катын-кыз хужабикә образынан шундай бер зур балга килеп эләккән кебек. Миңа нык охшаны. Ысынлап та без бүген байрам һымак булдык, чөнки шундый матур күлдәктәрдә фотолар төштек. Үзебезгә бүгенге көнне багышланык. Рәхмәт һәбия. Рәхмәт. Ысын күңелдән рәхәтләнеп бер күп итеп торып елмайдым. Әйтәм, миңа бик охшаны ул. Үзеңә үзең игътибар итү бөтенләй икенче икән. Тавыш яҙырту студияһында ла эш гөрләне. Бер артлы йырсыларыбыҙ өр-яңы аранжировкалы бишек йырҙарын яҙҙырҙы. Йыр яҙҙырыуы анһат түгел. Ҡолаҡсындар аша үҙеңдең тауышыңды ишетеп, йыр һүҙҙәрен хәтерҙә тотоп, ноталарға тура килтереп яҙҙырырға кәрәк. Әйтеүе генә анһат, күпме тырышлыҡ, иғтибар талап итә. Бәләкәй йырсыларҙың да, өлкәндәрҙең дә тауыш яҙҙырыуға етди әҙерләнеп килеүҙәре һоҡландырҙы. Тауыш режиссерҙарының һәр бер кәңәшен ихлас башҡарҙы улар. Ошо бишек йырҙарынан аудиоальбом сығарабыҙ. Мин наушник кейеп йырланым. Миңә бик аҡсаны. Профессиональ рәүештә яҙҙыртҡан был беренсе йыры, һәм без ҡыҙыбыҙ менән бик ғорурланабыҙ. Мин йырның һүҙҙәрен ятлагайным, тик яҙыуы ауыр булғайны. Бөгөн йыр яҙҙырғанда миңә бигерәк тә ҡыйын булды. Мине 4 тапҡыр туҡтаттылар. Үҙемдең тауышымды ишеткәйнем, аптырап ҡалдым. Айым апай миңә вис өйрәтте. Шунан йыр килеп сыҡты. Еңел булды йырларға. Һүҙҙәрен ятлагайным. Байрас та бик матур итеп, дәртле итеп йырланы. Бөгөнгө көндә иң нығы һиңә нимә оҡшаны тип һорағайныҡ, миңә йыр яҙҙырыу оҡшаны тине. 2 дубльдән генә яҙылдык. Беренсеһе беҙҙең тауышыбыҙ асылды, беренсе дубльдә. Ә икенсе дубльдә инде? Икенсеһе конкрет рәүештә йырланыҡ. Был бишек йырын без акапеллаға яҙҙырҙык. Беренсе, икенсе куплеттарҙы мин йырланым, аннан менә коллектив белән йырланыҡ, и аҙағын бергәләп бетереп ҡуйҙык. Беҙҙең йырыбыҙ 9 куплеттан торҙо. Без бу йырҙарҙы төрлө боронғо китаптарҙан алып яҙҙырҙык, өйрәндек. Йоҡла улым, батырым, йоҡла ҡыҙым, матурым, йоҡла минең бер генәм, сәскәгенәм, гөлгенәм. Әлли-бәлли итер ул, йоҡаларға китер ул. Сәлиәгә йыр яҙҙырыу ҡыйын булманы, быға тиклем дә ул кейгәне бар ине микрофонды, икенсе тапҡыр яҙылды, йыр яҙҙырҙы. Афарин ҡыҙым. Әзилә лә бик матур йырланы. Апай нимә тип әйтте лә Әзиләгә? Матур йырланың тип әйтте бит. Молодец тине, ошайтты. Я һиндә күрһәтте лә шулай. Апай нисек күрһәтте? Вот, шулай күрһәтте.
Үзебез йырлаганда безгә нык матур тоелды үзебезнең йырлаганыбыз. Аерып кына күрсәткәстән инде үзебезнең итешлекләр күзгә күренде. Айым менән Айбулатка зур рәхмәт. Олар шундый кешелеклеләр, безне поддерживать итәләр, кулдары менән өйрәтәләр. Теге бәләкәй баласыга беренче класс балаһын өйрәткән күк укытучыга шулай тоелды инде безгә. Белмәгән нәмәне өйрәткәстән. Студиядагы запись бүген безнең беренче тапкыр булды Айсылу белән. Алай тиз язылырбыз дип уйламаган идек. Бик мактадылар. Гөлия кызым конкурска катнашкас, оның дәрте уянды, телевиденияларны төшеүдә инде матур этәргес булды. Бұл конкурс миңа кыю булырга өйрәтте. Мин тагы тырышып йырлайм, киләсәккә йырсы булырга теләйм. Йырлаганда аранжировкалар бик һәйбәт итеп эшләгән. Кушылып йырлап китү бер кыенлыгы ла булманы. Балам Айсылу белән яздыру безнең беренче тапкыр. Шуның өчен дулкынландык. Тавыш студияһында миңа шул кадәр акчаны, уның теге ниндәйдер минең өчен бер мөхәббәт, бер әйбер макын итеп, дөресен әйтәм, гашык булдым. Миңа акчай, тагын килеп шулай итеп йырлап торыргым килә. Бишек зур дөньяга ишек дигәндә һәркем үзен саңлай, һәркемнең үз дөрестлеге. Бала бишектә әсәһенең һөюен, тыуган теленең һөюен, мөхәббәтен тоеп үсә. Шуға ла уның бишектә тибрәлүе киләсәктәге тормышында ла, алдагы тормышында уның һынауларга ла бирешмәүенә йогынты яһай дип уйлыйм. Бишек зур дөньяга ишек булгастан, бишек баланы 5 төргәгә төрләнә. Һәм бишектән төшкәстән ул бишеге белән гомер буе үзенә юл салган дип уйлыйм мин үземсә. Конкурста катнашу һезгә нимә бирде дигән һорауыма һис икеләнмәенсә гаилә бердәмлеге, татыулык, назга тулы мөнәсәбәттәр дигән җаваптар алдым талантларыбыздан. Килешәм, күңел-күңелгә йылылык өләшә бишек. Бишек конкурсында катнашу беренчедән ул безнең гаилә өчен ниндәйдер яңа тәҗрибә, һынау дип әйтергә лә була. Һәм дә төп мәгънәһен нидә күрәм? Ошондай проекттар безнең мәдәнияттә булган бишек менән бала тәрбияләү юлаһын тергезүгә зур булышлык күрһәтер дип ышанам. Бишек проектына алдагы эшләрендә уңышлар теләйм. Атайыбызга рәхмәт, безне шундай матур проектта катнаштырган өчен, матур сәнгелдәктәр эшләгән өчен. Конкурста катнашу безгә мәртәбәбезне күтәрә инде. Үзебезнең авылыбызды ничек булса да алга сыгарып, безнең авылда бар дигән мәгънә белән инде. Үземнең эшләгән эшләремдә кешеләргә күрһәтү, шулай ук интервью бирү, кызлар менән фотога төшү. Шуннан һоң кызларның ошонда төшергә киләбез дигән кылануы, улар бер атна буе әзерләнеп йөрөнеләр. Шул кыланыштарын күрү үземә лә кыланыш килтерде. Балаларыбыз, кызларыбыз арасында мөнәсәбәт, тормыш иптәшем менән мөнәсәбәтләребез тагыла һөюгә, назга тулыланды дип әйтке килә. Үз күңелдәрен үзләре күреп, тирә-яктагы матурлыкты тоеп, тормышты ихлас яратып яшәйбезнең йырсы осталарыбыз. Алсак та, моңлы ла, эшкә лә маһир улар. Әле бишек йырларын тыңлаганда күбрәк бер ишерәк бишек йырлары. Халык арасында матур бишек йырлары бар ул. Шуларны эзләп өйрәнһендәр. Авыл ерендә яткан, төпкүлдә яткан халыкты зур дөньяга сыгарып күрһәткән, менә безнең балаларыбызга бишек йырларын өйрәткән проект алга һәм алга барырга тиеш дип уйлыйм. Уңыштар гына теләйм.
Бишек проектына теләктәрем шундай. Хүнмәсен, хүрелмәсен, гөрләп торсын. Хыңгысы булмасын, может, тагында киләсе әле бер заман. Быйыл үткәрелгән бишек проекты беренче тапкыр үткәрелүгә карамастан шундай зур масштабтар алды бөтә республика буйлап. Тагы ла күбрәк кешеләр катнашһындар, куркмаһындар үзенең эшләрен җибәрергә. Һәм дә башкорт гаиләләрендә үскән балалар бишектәрдә бәүелеп, матур бишек йырдарын ишетеп, тыңлап үсүен теләйм. Бишек бәүетеүсе әсә кулында дөнья киләсәге. Бишектәге балага һалган һөю урлыктары киләсәктә мул емеш бирәсәгенә ышанабыз. Бишек ысынлап та зур дөньяга ишек. Балаларыбызга дөнья ишектәрен шарасайык, рухтарын ныгытайык, дуслар.